Y den otro informe, no solamente e proyecto di facilidad multifuncional di gobierno lo brinda mas y miho servicio pa comunidad, pero tambe lo fungi como ehempel pa tur otro edificio. Esaki ta bira e prome edificio di gobierno cu lo produci su mes coriente 100% via panel solar. Prome Minister Mike Eman tabata mas orguyoso di su mes vision cu awor ta mirando concretisa den forma di un edificio moderno, eficiente, pero tambe teniendo cuenta cu e vision di gobierno pa 5 aña mas ta 100% sostenibel. Pa edificio di nos MFA tambe nos bisa nos duna e bon ehempel y dicidi cu nos ta bay purba di asina 100% sostenibel y p'esey a sali un contract entre WEB, Elmar y Retraco y nan ta poniendo 300 panels ariba e dak di MFA Noord, awor nos a yuda simbolicamente cu algun di nan y 300 panels nan ey bay produci 99 kilowatt, cu ta un poco mas e cantidad di consumo di energia di e edificio aki. Bo por bisa cu e edificio aki ta 100% sostenibel y electricidad cu ta crea ta bay net y despues e edificio ta consumiendo. No ta bay den e sistema pa suministra edificio directo, pero ta bay den e sistema di grid di Elmar y naturalmente asina produciendo suficiente energia pa loke e edificio mes ta bay consumi, ta algo pa nos unico. Pa por logra e trabou, a tene un destaho publico. Varios compania a mustra interes, pero Retraco a resulta miho y a gana e trabou. E proyecto ta consisti di 330 panel di 300 watt cada uno. Esey lo haci cu bay genera 99 kilowatt teoreticamente. Den practica lo por tin un tiki diferencia na bou, pero esey ora cu nos start up nos lo wak kico ta, pero berdad ta cu e edificio lo run self-supporting completo cu su electricidad cu tin cu e panels lo bay genera. Y genera self-supporting den momento nan cu weer no ta coopera manera mester ta pa solar panels. Loke nos a aprecia hopi tambe, ta e forma nechi con e wire nan ta wordo cori, henter e instalacion ta wordo haci, e fitting nan cu pone, ta klem nan cu no tin boramento, pero ta klem nan asina tambe protegiendo e structura di edificio. Tur cos a wordo pensa, felicitacion na Anki, na Richard Tromp, na Chris Figueroa, esnan cu tambe run e MFA di Noord. Un momento grandi, tur dia yegando mas cerca. Pa awor, ta cuestion di finalisa e trabou poco poco pa por habri e facilidad den forma oficial y cuminsa brinda servicio na comunidad. Pa nos reforsa loke e vision cu nos tin cu e MFA, e parti green, kiermen pa nos wak nos cas yega na final cu e panel solar, ta un satisfaccion hopi grandi y nos tin cu nos ta hopi contento cu nos cas yega na e fase aki y mirando tambe e opening cu ta hopi cerca. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E proyecto di MFA ta costa casi 23 miyon florin pa desaroya cinco diferente edificio aki na Noord, Paradera, Santa Cruz, Savaneta y San Nicolas.